dubartii akkasii nama barbaachisaa jechuudha bara kanas. Ati warraa fi abbaan warraa surree kaa'atanii mallayyoo kaa'atanii deemu. Yoo mati sittanii areeda qabaate malee maaliin akka abbaa manaa ta'uu isaan beektan. Dubartoota waa gaarii godhan baay'eetu jira. Waa danuu gaarii kan ta'e kan hojjetan baay'eetu jira. Ati garuu jedhe hunda isaaniirra ni caaltaa. Yaa dubaroo Maariyaam si galateeffanna gaafa jennu akka Waaqayyoo keenyaa jechuu miti. Waaqayyoof kan kennamu eenyuuf hin kennamu jechuudha. Ijoollee ishee kaanii ishee galateeffatu. ሰው ናት ከሰዎች ሁሉ ግን የተመረጠች። ሴት ናት ከሴቶች ሁሉ የተመረጠች መድኃኒትን የወለደች ቅድስት ድንግል ማርያም ስሟ ከፍ ከፍ ያለ ይሁን። በእውነት የተባረኩ ሴቶች እኮ አሉ። የተባረኩ ሴቶች በጣም ብዙ ሴቶች ዋቀ ሶዳቱ ነመ ቢratti kan galateeffamtu ta'uu qabdu. Dubartii ogeettii ta'uu qabdu. Abbaa warraa ogeessa ta'uu qabaata. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Ameen. Waaqayyo Abbaa keenyaa, Waaqayyo Uumaa keenyaa, bara baraan kan jiraattu, bara jireenya kee daangaa kan hin qabne, qulqulluu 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 jedhamtee uumamtoota hundumaan kan waaqeffamtu galannii fi oqubaan siif haa ta'u. Kabajamoo Abbaa keenya Malaaka Gannat, Abbaa Kanfa Mikaa'el, bulchaa mana kiristaanaa bultoo Galataa Qulqulleettii Kidaana Mihirati, Qulqulleettii Lidataa Maariyaamii akkasuma Qulqulluu Mikaa'elii, Qomoos Abbaa keenya Qomoos Abbaa Hayimaanoot Saahiluu tajaajilaa mana kiristaanaa kanaa, akkasumas kabajamoo barsiisaa keenya Maggaabii Haddiis, barsiisaa Indaashaw Taakalaa mana kiristaanaa Tulluu Misraachoo, Qulqulluu Gabreelii Ashawaa Meedaa tajaajila mana wangeelaa jechuudha. Akkasumas barsiisota keenya akkasuma obboleessa keenya faarfataa, faarfattoota dilbataa, abboolii waltajjii kanarra jirtan, barsiisota wangeelaa, itti gaafatamaa kutaa lallaba wangeelaa mana kiristaanaa kanaa hunduma keessan maqaa Waaqayyoo Abbaa keenya Uumaa keenya Sillaaseetiin akkam jirtu? Akkam yeroo kana geessanii? Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Baga guyyaa har'aa kana geessanii. Mee ilil jedhaatii galata Waaqayyoof galchaa. Galanni Waaqayyoo keenya Uumaa keenya Sillaaseef haa ta'u. Qulqulleettii qulqullootaa kan taate Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan nuuf deessee dubaroo Maariyaam maqaan ishee kan eebbifame kan galateeffame haa ta'u. Giftii keenya mee maqaa isheef galata galchaa fi mee ilil jedhaati. መልካም ያደረጉ ብዙ ሰዎች ሴቶች አሉ፣ አንቺ ግን ከሁሉ ትበልጫለሽ። ኪታበ ፈኬኛ በቆና ሶዶማ ለኮብሰ ዲግደሚ ሰገል ጉባረቲ ጋሪ ከንጎዳኒ dubartoonni baay'eetu jira, ati garuu isaan irra ni caaltaa jedha. Mee jecha kana hundi keessan jedhame gaarii kan godhan dubartoonni baay'een ni jiru, ati garuu isaan irra ni caalta. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 31 lakkoobsa 29 irratti dubbiin kun barreeffamee jira. Kaleessa waadaa walii gallee turre. Kitaaba mul'ata Yohaannis boqonnaa 21 afur irratti kan barreeffamee jiru, inni ija namoota hundumaarraa imimmaan ni qoorsaa kan jedhu barannee turre galgala. Isa kana galgalatti deebina. Galgala saatii galgala booddee waliin baranna kutaa lammaffaa isaa jechuudha. Amma garuu kan irratti barannu kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 31 lakkoobsa 29 irratti kan jiru isa barreeffamee jiru baranna jechuudha. Kitaabni kun kitaaba ilma Daawit, kitaaba ogummaa keessaa isa tokko, kitaaba fakkeenyaati. Kitaabni fakkeenyaa kun abbaa ogummaa kan ta'e kakuudhaan Waaqayyoo Daawitiif kan kenne Solomoon kan jedhamu Waaqayyoo irraatii gaafa kadhannaa kadhatu waa lama Waaqayyoon kan kadhate. Yaa Waaqayyoo
ogummaadhaa fi hubannaa naaf kenni jedhee Waaqayyoon kan kadhate. Waaqayyos ogummaas hubannaas akkasumas badhaadhinas dabalee kan isa badhaase. Ilma Daawit Solomoontu kitaaba fakkeenyaa jedhamu kitaabota ogummaa keessaa kitaaba fakkeenyaa kan jedhamu irratti yeroo fakkeenya garagaraa dubbatu jecha kana jedhe. Gara oliitti yoo deebitanii yoo dubbistan akkana jedheetoo dubbata. ባሏ በሀገር ሽማግሌዎች መካከል በሸንጎ በተቀመጠ ጊዜ በበር የተቀመጠ ይሆናል። በፍታ ቀሚስም እየሰራች ትሸጣለች፣ ለነጋዴም እጅግ ትሸጣለች፣ ደግ ትሸጣለች። ብርታትና ከበሬታ ልቧ ነው። በኋላ ዘመን ላይ ትስቃለች፣ አፏን በጥበብ ትከፍታለች። የርኅራኄ ሕግ በምላሷ አለ። የቤቷንም ሰዎች አካሄድ በደህና ትመለከታለች። የውከትንም እንጀራ አትበላም። ልጆቿ ይነሳሉ፣ ምስጋናዋንም ይናገራሉ። ባሏ ደግ ብሎ እንዲህ ብሎ ያመሰግናታል። መልካም ያደረጉ ብዙ ሴቶች አሉ፣ አንቺ ግን ከሁሉ ትበልጫለሽ። ውበት ሐሰት ነው፣ ደንግባትም ውበት ሐሰት ነው፣ ደንግባትም ከንቱ ነው። እግዚአብሔርን የምትፈራ ሴት ግን እርሷ ትመሰገናለች። ከፍሬዋም ፍሬ ስጧት፣ ስራዎቿንም በሸንጎ ያመስግኗት ይላል። ከነገር አፋን ኦሮሞtti gaafa finnee jennu dubartii ogummaa qabduun fakkeesseetu Solomoon waa'ee dubartii ogummaa qabduu tokko dubbata. Ishee arrabni isheerraa somni hin baane, ishee ogummaa isheetiin mana ishee bulchattu, ijoollee isheef ulfina laattu, abbaa manaa ishee kabajju, ishee gaarii taate dubartii kana waa'ee isheen fakkeessee dubbata. ባሏም በአገር ሽማግሌዎች በመካከል በሸንጎ በተቀመጠ ጊዜ በበር የታወቀ ይሆናል አለ። አባወራ ደመና ከናርሌ የሮ ጃርሱማ ታው ኢኒ ጋሪዳ ዮኪንሞ በልበለረቲ ከምቤ ከሜዳጅር ጋፉ ሞልሴ ነምበር በለረቲ ወልጌ ገላይቹል ማልጀናን አቲመና ጋሪዳ አባ መናሼ gaarummaadhaan ergite waan ta'eef, abbaa manaa ishee fuula ifaadhaan geggeessite waan ta'eef gara manaatti gaafa ol galu abbaan manaa kun haadha manaa ogeettii akka qabu ni beeksisa jechuudha. Yoo fuula guuraa ba'e garuu manaati mana arsiteetti jechuudha. Isinii galeera miti? Fuula guuraa yoo deeme abbaan warraa mana keessatti nagaan qabu jechuudha. Haati manaa nagaa dhoowwiti. Haati manaa akkasii haadha manaa ogeettiin jedhamtu. Haati manaa ogeettiin garuu abbaan warraa ishee gaafa manaa ba'u kabajaan manaa ba'a, ulfinaan manaa ba'a, jaalalaan manaa ba'a. Dubbii isaatiin gaafa jaarsummaa keessa taa'ullee ni beekama jechuudha. Barriidhumatti beekama jechuudha namni kun. Ba'aa የበፍታ ቀሚስም እየሰራች ትሸጣለች አለ። dubartiin kun uffata gaarii hojjetteellee ni gurgurti jedhe. ነጋዴም ለነጋዴም ደግ ትሸጣለች አለ። ደልዳልቶታafis immoo uffata gaarii የበፍታ ልብስ jechuun uffata kabajaa kana tolchiteetu ነጋዴዎታatti gurgurti jedhe. ብርታትና ከበሬታ ልቧ ነው አለ። ብርታትና ከበሬታ ማለት ጀቢኒ ፊ ኡልፊኒ ለጴ ሼቲ jedhe. ለጴ gaarii qabdi jabduudha jechuudha. dubartii jabduun barbaachistuudha. Laphee isheetiin jabduu kan taate, qalbii isheetiin jabduu kan taate, isheen abbaa manaa isheetiif gonfoodha jedhe. Dubartiin ogeettiin ለባሏ ምንድን ነው ይላል? ዘውድ ናት አይደል? አባ መናው ማለት haadha warraatiif አባወራ ማለት ራስ ነው አይደል? መታ ለምዲ አባ መና መታዳ
mataa haadha warraati. Kitaaba qulqulluu kitaaba ergaa Phaawulos Efesoon boqonnaa 5 irratti maal jedha? ባል የሴት ራስ ነው ይላል። የሚስት ራስ ነው። ክርስቶስ ለቤተ ክርስቲያን ራስ እንደሆነ ክርስቶስ መታ መነ ክርስቲያና ከተ አባወራ አዳወራቲ መታዳይ ክርስቶስ ቤተ ክርስቲያንን እንደወደዳት ምን እንዳደረጋት አከበተስ ካነ ጃለቴ አባወራ አዳወራሳ ጃለተ ነምኒ መታንኩ ቃመሳ ጅባሬ በቴረ መታ ኬኛ ቆማ ኬኛ እንጅባ ሚለ ኬኛ እንጅባ መታንኩ ቃማ ከና ገዴና ጅቤና ነከይቶ ጅንጀራቱ እንጅራተማ አኩማ ከና አባወራ አዳወራቲ መታዳይ መታንሞ ቃመሳ ጉቱ ጃለቹ ቀባይ ክርስቶስ መነ ክርስቲያናቲ መታት መነ ክርስቲያናሞ ቶኮን ኬኛ ቃማ ክርስቶስ ከናፍ ክርስቶስ መነ ክርስቲያና ከጃለቴ አባወራ አዳወራሳ ጃለቹ ትረጅራት አቲ ወራ አባወራቲ ጎንፎ ኡልፊና ዋንታቴ ጎንፎኒሞ መታረካም አይደል? ጎንፎ ሚለትካማ መታረካማ ምዲ ኡልፊና ዋንቴ አባወራ መታዳ አቲ ወራሞ ጎንፎዳ ይቹ ከናፍ አባወራ ከበጀ አዳመናሳ ጃለቹ ቀባ አቲ ወራሞ አባወራቴ ሼቲፍ አጀጀሙ ቀብዴ ኢሰከነ ሶሎሞን ዋይ ዱበርቲ ጋሪ ታቴ ኦጌቲ ታቴ አባወራ ሼቲፍ ጎንፎ ከንታቴ ዋይ ዱበርቲ ከና ዱበታ ፈኬኛ ዛቲን ምስጥሩ ግን ምንድነው የሚለውን ቀጥታ እናያለን። እቺቲን ከና ማሊ ከንጀዱ ኢላላ ጀቹ የቤቷንም ሰዎች አካሄድ በደና ትመለከታለች። ነሞተ መነሼ ኬስ ጅረኒ ዴምሰ ኢሳኒ ሐላ ጋሪቲን ኒላልቴን የውኬትንም እንጀራ አትበላመድ ብዴነ ጄ ቁምሳስኛት ይላል። ለማጋሪ ደንቾ ድበርቲን ኩን ብዴነ ጄ ቁምሳኛት ሼንካም ጄ ቁምሳን ፍዴ ብዴ ማቲኛችስቲ ሐቴ ፍዴኛችስቲ ዋን የካውል ጀቲ ኢሼኖ ጌቲን ኩን ገሩ ማልጎቲ የውኬት እንጀራ ናትበላም ብዴነ ጄ ቁምሳስ ኛቱ ነመቀጀልቱ ዋንታቴ ልጆቿም ይነሳሉ እጆሌን ሼሲንከው ምስጋናዋንም ይናገራሉ አለ። እጆሌ ሼሲንከው ገለተ ሼስኒ ዱበቶይ ገለተ ዱበርቲ ቀጀልቱ ገለታ ዱበርቲ አባወራ ሼቲፍ ከበጀ ቀብዱ ማቲ ሼ ስርነ በርባቺሳቴ ገገሲቱ ኢሼ አባወራ ሼቲፍ ጎንፎ ታቴ ብዴና ዋይም ባስኔ ከንኛኔ ቴሶ ዋይረም ባስኔ ረከን እንቴኘ ዋቀ ኢሼቲፍ አባ መናቴፍ ኢሼቲፍስ ዱበርቲ አጀጀምቱ ከና ኢጆሌን ሴንከው ኢሼ ገለቴፈት ወይ ማለሽ ጎዱ ኢጆሌን ኢሼ ማልጎዱ እንገለቴፈት የተመሰገነች ናት ማለት ነው። ወከታም ከሆነች ግን የምትሰደብ የምትነቀፍ ሴት ናት። እናንተ የሚሰደቡ ሴቶች አትሁኑ፣ የሚመሰገኑ ልጆቻቸው የሚያከብሩ እናቶች መሆን አለባቸው ሴቶች። እጆሌን ሳኒ ከንገለቴፈተን እጆሌን ሳኒ ከንከበጀን ሱራ ከንቀበን አባመና ኢሳኒ ከንከበጀን አዳ እጆሌ ጋሪ ወረታን ወረከሲ ተውቱ በርባቺሳዳ ጀጁ ባሏ ደግሞ እንዲህ ብሎ ያመሰግናታል። ልጆቿ እናታችን መልካም ነሽ፣ ደግ ነሽ፣ መልካም ነገር አድርገሻል ብለው ያመሰግኗታል። የወለደቻቸው ልጆቿ ሼንዴስ ጆሌንሼ ባሏ ደግሞ መልካምነቷን አይቶ የሥራ ሴት መሆኗን አይቶ ይላል ጆሌ ዱበርቲ ጋሪ አዳመና ጋሪ ተውሼ አርጌ ይላል ኦጂ ጋሪ ሆጀቲ ኡፈተው ቶልቺቴኑ ጉርጉርቲ መነሼ ኬሰቲ ከበጃም መነሼ ገገሲቲ ጆሌ ሴሲስ ስምቦ ጋሪ ዳን ጉዲስቲ የሮ ከን አባው ወራሼ ላሌ አከነ ጀዳ ሄደ ሰሎሞን አይ ዱበርቲቲ ነና ዱበርቶኒ ዋን በደንደኑ ጋሪ ሆጀተን ባዬ ሳኒቱ ጅራ አቲ ገሩ ኢሼ ከነ ሁንዱማን ጫልታ ጀድ ኤኙን ጫልታ dubartoota waa gaarii godhan baay'eetu jira. Waa danuu gaarii kan ta'e kan hojjetan baay'eetu jira. Ati garuu jedhe hunda isaanii irra ni caaltaa. Bareedinni sobadha. Waa'een baasu ulfinnis immoo akkasumaanii ulfinni bareedina irraa argamu akkasumaanii እግዚአብሔርን የምትፈራ ግን ሴት እርሷ ትመሰገናለች። waaqayyoon kan sodaattu dubartiin kun garuu ni galateeffamteen ni maaltaati jedhe maaltaati ni galateeffamteen
ሰሎሞን ተከነ ጀለላ ምሳሌ ነው ነገሩ ዱበርቲ አባ መናሼቲፍ ጋሪ ታቴን ፈኬሴ ዱበት ዱበርቲ ጆሌሴ ሼረ ጋሪን ጉዲስቴን ፈኬሴ ዱበት ዱበርቲ መነሼ ኬሰቲ አዴምሰ ማቲ ሼ mana kana qabdee kan jirtu manichaaf gonfoo kan taat ulfina kan taat abbaa warraa isheef kan ajajamtu kan sodaattu kan jaallattu cinaacha abbaa manaa ishee dhugaa kan taate waa'ee kanaatiin fakkeessee Solomoon ni dubbata. እግዚአብሔርን የምትፈራ ሴት ግን እርሷ ትመሰገናለች፣ ከእጇም ፍሬ ስጧት፣ ስራዎቿንም በሸንጎ አመስግኗታል። ኦጂ ሼሲሞ ሸንጎ ዱረቲ ዱበርቲቲ ከነ ሸንጎ ጀቹኒ ጀረዴ ያዳ ሸንጎኒ ያስጅራ ሸንጎኒ ጁርነት ፈካት ሸንጎ ጀቹ ማይቹራ ቹና ማማ ሙርቲ መነ ሙርቲ አዳ ከን ጀረሙ ጀረምቲ አኮ መነ ሙርቲ አዳት ሸንጎኒ እስራኤሎተ ኬሰቲ ሸንጎኒ ፍርድ ቤቲ ዳገዲቲ ከን ሆጀቱዳ ፍርድ ቤቲ ዳገዲቲ ነማ ጋሪ ሆጀተኒፍ ነማ ሀማ ሆጀተን ፈኬኛፍ አይሁዶኒ nama yakkamaa dhadhanii qabanii shangoo duratti dhiyeessu. Shangootu namichi kun gaarii ta'uu isaatii fi hamaa ta'uu isaa adda adda baasee mirkaneessaaf yoo hamaa ta'e dhagaan rukutamee du'a yookiin immoo adaba isarraa barbaachisu fudhata. Yoo gaarii ta'e immoo gaarummaan isaa qulqullaa'eetoo ba'a jechuudha. Shangoo jechuun በህዝብ መካከል ያለ ፍርድ ቤት ማለት ነው። ummata gidduu kan argamu murtii ummata gidduutti argamu yookiin immoo ፍርድ ቤት እንደ ፍርድ ቤት ነው። ስለዚህ mana murtii kana duratti shangoo kana duratti jedhe dubartittii kana galateeffadhaa jedhe maal waan taateef gaarii waan taateef simboo qabeettii waan taateef bareedduu waan taateef dubartoota hundumaarra kan caaltu waan taateef abbaa manaa isheetiifis kan ajajamtu waan taateef mana ishees seera qabeessaan kan geggeessitu waan taateef dubartittii kana uummata duratti baasaatii galateeffadhaa jedhe. Amma dubartii akkasii nama barbaachisaa jechuudha bara kanas. Isinii galeera? Haadha manaa akkasii barbaachisaa jechuudha. አማማ ችግር የለም መብት ነው ጀዳሜት እንዲሬ በረከን ምርገዳ ምርገው አንተ ፊ እኩል ነው አዎ ልክ ነው እኩል ነው በእግዚአብሔር ፊት አይደል እንዲከኛ ወልቂታ ምን ይፉላ ዋቀው ድረት ወልቂታ ወልጃል ወልቂታ ጀቹን ገሩ እኒ ዱሪያቲ ወራ አባ ወራ ሼቲ ፈጀጀምቱ አባ ወራ ሼቲ ኛተ ቆጴሲቱ አባ ወራ ሼ ጋፈ በዬ hojii hojjetee galu kan nyaata qopheessitee daboodhaaf kabaja laattee hedduu sun hafee haati warraa dhattee lagaa hojii hojjettu abbaan manaa golatti deebi'ee shiroo hojjetu miti. Akkasitti. Amma garuu akkas ta'eera. Min ችግር አለ አንተም እኩል ነው ዛሬ ati borganama wati hojjedhu ani immoo borganama hojjedhu taraatti deebi'ee amma magaalaa utuu deemtanii. Zuribi? Akka isheenis surree uffattee baati innis surree uffatee ba'a. Abbaan manaa hun beekamu barakan. Zuribi amma magaalaadhaa ati warraaf abbaan warraa surree kaa'atanii mallayyoo kaa'atanii deemu. Yoo mati sittanii areeda qabaate malee maaliin akka adda abbaa manaa ta'uu isaan beektani. Zuribi isheenis surree uffatte innis surree uffata lachuu mallayyoo kaa'atanii deemu. Yoo akka jettanii mallayyoo jalaan areedeen qabu taanaa suma yoo akka koo ta'e ennaan hin beektani. Abbaan manaa abbaa manaa ta'a ishii haati warraa immoo haadha warraa ta'a. Barbaachisaan isa kan haati warraa haadha warraa ta'uu qabdi abbaan warraa maal ta'uu qaba? Dhiirri dhiira ta'uu qaba dubartiin maal ta'uu qabdi? Dubartii ta'uu qabdi. Seera uumamaaf cabsuun gaarii miti. Kabaja ulfina kaleessaa dubartii ishee galateeffamtu ishee surra qabeetti akka haadholii gurguddoo akka Saaraa akka Hannaa ta'utu barbaachisaadha malee afaan dalulu dimokiraasii dhanii bakkee keessaa lafa dhiitan kun gaarii miti. Ijoolleen isin irraa baratan akkamitti guddatan? Amma mucaan gaafa guddatu eenyuun abbaa jedha? Lachuu yoo dhiiraa eenyuun himammaa jedha? Natti maama eenyuun jedha? Kan nama bakkeetti wal irkaa dha'ee ያስቃል ያሳዝናልም ጭምር። ስለዚህ ክርስትና ከክርስትና እንደዚህ ነገር አይጠበቅም። ክርስቲያን ሁልጊዜ ምንድነው? ክርስቲያን ነው። ነሞኒ ተቆ ማልጎዱ ቤተክርስቲያን ሲመጡ ቀሚስ ለብሰው ይመጣሉ ሴቶች። ቤተክርስቲያን ሲመጡ አማማ መጋላ ከየትሞ ማልጎዱ ሴተኒ ከና ወልዱ ዋው ፈተኒ ጀለት ሱሬ ካተኒ ፍኔ ከሰት ዋን ሲንከረም ደላቀ መሰዳበቱ አመሳንኩን ነመሶዳሞ ዋቀሶዳ ዱፈን ማየተን
argitanii liminbidiin bakkeetti baramee adeemsa keessa gara bataskaanaatti seenaa jira. Gaafa mana kiristaanaa dhufanii warrumti magaalaa keenya gadhiyoo immoo maal godhu naxalaa uffatanii qamisii uffatanii gaafa mandaratti ba'an garuu naxalattiin dachaasanii ofirraa shaashittii siikanii surree keeyatanii magaalaa keessa deemu dubartoota amala. Gaafa bataskaana dhufan garuu uffatu. Kiristaanummaan garuu bataskaanattis kiristaanummaan jira. Kiristaanummaan alattis kiristaanummaan jira. Safuun alattis manattis jira jechuudha. Waaqayyo bataskaana duwwaa jira sitti fakkaate? Akkasii? Bataskaana duwwaa jira waaqayyo? Ala jira moo hin jiru? Bakka waaqayyo dhabame jira. Kiristaanummaa keenya kan calaqqisiisuu qabnu orma gidduutti Kiristoosiin uffata keenyaan jireenya keenyaan foolii nurraa ba'u Kiristoos jechuu kan qabu ormoota gidduutti illee bataskaana duwwaa miti. Kanaaf dubartoonni keenya warra sodaa waaqayyoo qaban malee warra sodaa luboota. Amma tokko tokko immoo surree uffatee qabaa gaafatu lubii bayyatu natti dhufanii maallaan jedhu itti zorreetti. Waaqayyoon maallaan jedhaa jedhi. Sini galeera? Maal mucaa maal taate siin jedha yoo baay'ate malee lumini yoo barbaadde yoo teemmoon isaa akka galtu si eekama malee lumini waaqayyo garuu waaqa jalaa waaqa dhokatamu miti. Dubartii waaqa sodaattu nama biratti kan galateeffamtu ta'uu qabdu. Dubartii ogeettii ta'uu qabdu. Abbaa warraa ogeessa ta'uu qabaata. Kanaaf inni Solomoon maal jedhee ati dubartoota baay'ee caaltaa gaarii kan godhan danuusaa jiru warra akka haadha manaa Abrahaam Haannaa fa'aa jiru warra akka Diibooraa fa'aa jiru warra akka qulqulloota dubartoota eebbifamtoota baay'ee isaa jira kan akka Ruut baay'ee isaaniitu jira ati garuu isaan irra caaltaa ogeettii dhadhee dubbata. Badaam turu Solomoon erga inni dubartii ogeettii kana waa'ee ishee dubbatee dubartiin dubartoota hundumaa caaltu garuu tokko jirti. Dubartoota hundumaa kan caaltu warra gaarii godhan hundumaarra kan caaltu warra gaarii godhan warra mootota da'an warra ogeessota da'an warra mana isaanii keessatti abbaa warraa isaaniitiif ajajaman kanneen akka Saaraa fa'a kanneen akka Haannaa fa'a kan ta'an kan caaltu dubartiin tokko jirti. Isheen dubara, isheen kabajamtuudha, isheen qulqulleettiidha, isheen kan amanamteedha, isheen mootiidhaaf gonfoo ulfinaa kan taate gooftaa kan deesse dubaroo maaram tokko jirti. Maqaa isheef kabajni ulfinni haa ta'u mee galata galchaafi. Amma namoonni tokko tokko qulqulleettii dubaroo maaramiin gaafa galateeffannu isinoo dubaree maaram galateeffattu waaqa galateeffachuu dhiistanii jedhu. Solomoon immoo dubartittiidhuma kana ishee abbaa manaa isheetiif gaarii hojjette kana maal jedhee waa isheef dubbata shangoo duratti galateeffadhaa jedhe. Eenyuun duratti? በሸንጎች መካከል አመስግኗታል። ልጆቿም ተነስቶ ያመሰግኗታል አለ። ijoollee ishees kaanii ishee galateeffatu abbaan manaa ishee immoo akkana jedhee ishee galateeffate መልካም ያደረጉ ብዙ ሴቶች አሉ አንቺ ግን ከሴቶች ሁሉ የበለጥሽ ነሽ አላት። ati garuu dubartoota hundumaarraa kan caalteedha jedhee abbaa warraa ishee galateeffate. Amma dubartittii Solomoon kun jedhu abbaa warraa qabdi, abbaa warraa isheetiif kabajamti, mana ishee keessatti ogummaadhaan bulchiti. Dubaroon maaram garuu dubartittii ishee Solomoon jedhu kanan caalti. Maal jennaani isheen gooftaa deesseet maal jennaani isa kirubeeliif suraafeel baachuu hin dandeenye garaa isheetti baatteetti nuyi fi buddeena jireenyaa nuu deesseetti abbaan Hiriyaaqoos waa ishee gaafa dubbatu akkana jedhe kanaaf yaa dubaroo si jaallanneet atoo buddeena jireenyaa nuu deesseetta jedhe maal nuu deesseetta maal nuu deesseetta maal amma dubaroo maaram ishee buddeena jireenyaa nuu laatte kana yoo galateeffanne cubbuu maalii qaba galata isheef dhiyeessaame አመስግኗት ልጆቿ ያመሰግኗታል አለ ይህችን ሴት እኛ የቅድስት ድንግል ማርያም ልጆች ነን ስለዚህ ድንግል ማርያምን እናመሰግናታለን እናከብራታለን ስሟ ከፍ ከፍ ያለ ይሁን በእውነት አመስግኗት ገለቴፈዳኒሜ አማ warri dubaroo maaramiin galateeffattu nuun jedhan kitaaba kana keessaa ciran immoo akkama godhan maal jettan keessaa kutanii keessaa kutuu hin danda'ama jijjiiruu hin danda'ama maal jedhaa ልጆቿ ይነሳሉ ijoollee isheen kawe Solomoon ደግሞም ምስጋናዋን ይናገራሉ አለ ገለተ ishee ሲሞን dubbatu አሁን ሶሎሞን ይህንን ሲናገር ያመልኳታል ማለቱ ነው
waaqeffatu ijoolleen kun haadha kana jechuu isaati. Amma nuyi dubaroo Maaramiin galata ishee gaafa dubbannu waaqeffanna jechuu keenya akkasii amma ortodoksiin Kiristoos irratti waa meeqa dabaltanii nuun jedhe nama tokko iyyuu hin daballe Kiristoos irratti nuyi sinigalee Yesuus irratti dabaltaniittu gooftaan Yesuus kophaa isaa nuun ga'u jettanii Maaramiitti dabaltanii Mikaa'eliitti dabaltanii Arseemaatti dabaltanii Giyoorgisiitti dabaltanii nuun jedhani gooftummaan Yesuus nuun ga'u jettanii jedhani elaa nuyi Yesuus Kiristoositti nama tokko illee hin daballe isinittan himaan. Isaan Yesuus Kiristoos ofitti dabale kabajaan ofitti isaan dabale isaan miti nuyi ofitti nu dabale galanni maqaa isaaf haa ta'u ofitti nu dabale Kiristoos nuyi warra waa hin baasne warra cubbamootaa kana obboloota keenya jedhee foon keenya dhiiga keenya qooddatee kan ofitti nu dabale isa nuyi isarratti gooftaa tokko hin daballu kan waaqeffannu kan biraa tokko hin jiru kan waaqa keenya ta'e kan gooftaa keenya ta'e kan nuu du'e du'a isaatiin kan du'a keenya ajjeese isa. Dubaroo Maaramiin garuu kan kabajnu biddeena jireenyaa nuu deessee ta'oo haadha gooftaa nuu taatee ta'oo fayyisaa nuu deessee ta'oo dhugaatii jireenyaa nuu deessee ta'oo nyaata dhugaatii nuu deessee ta'oo ati akka dubartoota Ibrootaa dargaggoonni kan si to'atan kan si daawwatan miti ergamoota Waaqayyoo si kunuunseoo ati mootii isa samii deessee ta'oo jennee ta'oo galata isheedhaaf deessina malee ati waaqa keenya hoo Sitoo nu fayyise situ nu du'ee du'a keetiin fayyine hoo dhiiga kee nu dhangalaaste hoo situ nu qulqulleesse hoo jennee Maaramiidhaaf galatu nu laanne tokko illee hin jiru. Isa nu qulqulleesse nu deesse. Isheen kun immoo dubartoota kaan irra caalti. Ishee Solomoon haadha warraa taasifate haadha warraa Solomoon hin caalti. Haadha manaa Abrahaam hin caalti. Haadha manaa Yisihaaq ni caalti. Haadha manoota Yaaqoob Liyaa Raahel ni caalti. Isheen inumayyuu immoo haadhaadhuma ishee Maaramiin deesse iyyuu hin caalti. Abbootiin keenya waa'ee dubaroo Maariyaam gaafa dubbatanii teettaa Petiriiqaa namoonni jedhamanii akaakilee torba dursa namoota torba dura turanii jedhu. Namoonni torban kunii namoota Waaqayyoon sodaatan. Dubaroon Maariyaam idda namoota Waaqayyoon sodaataniiti. Idda Daawiti. Idda warra Waaqa sodaatanii Waaqayyoon amanatanii dhalachuu Masiicha Kiristoos namoota heegan irraa kan dhalattedha. Namoonni kun Waaqayyoon sodaatu garuu dhalan qaban. Warra dhalan qabne Waaqayyoo yaadatu. Ameen jedhaaka. Warra dhalan qabne warra daa'iman qabne Waaqayyoo haa yaadatu. Namoota kana kan yaadate Waaqayyoo dhala isaaniif haa kennu. Warra akka Abrahaam umrii isaanii guutu yaa Waaq dhala naa kenni jedhanii kadhatan Waaqayyoo dhala isaaniif haa kennu. Ilaalaa saba Waaqayyoo dhalan qabanii namoonni kun Waaqayyoon immoo sodaatu. Waan dhalan qabneef gara boodaatti hin deebine. Kan namaa kennu Waaqayyo kan namarraa fudhatu Waaqayyo jedhanii Waaqayyoon obsaan eeggatu turan. Namoonni Waaqayyoon obsaan eeggatan guyyaa tokko Waaqayyo irraa deebii argatu. Guyyaa tokko abjuu abjootan. Abjuun isaanii raada tokkotu yookiin immoo aduu tokkotu ganama baatee kan akka addeessa torba jaadeessee isheen torbaffaan aduu ture. Gara nama abjuu hiikuu dhaqanii itti manii. Elaa inni ja'anii dubartoota qaqqajeeloo babbareeddoo Waaqa sodaatan jaadeessu ishee torbaffaa garuu yeroo na hiikuu jedhee itti hime. Namichi abjuu hiiku. Akkuma abjuun hiikameef mucaa godhatan. Mucaa isaanii isheen kunis amma ja'atti mucaa babbareedoo Waaqa sodaatan godhatan. Torbaffaatti Haannaa fi Yaaqeemiin ja'affaa irratti dubaroo Maariyaamiin dhaan. Dubaroo Maariyaam qulqulleettiin immoo addeessa dhugaa kan ta'e aduu dhugaa kan ta'e Kiristoosiin isa biyya lafaa beeluu baasu dheebuu baasu du'a isaatiin du'a ajjeesu isa deesse. Namoota qaqqajeeloo irraa saba qaqqajeeloo irraa dhalatte. Kanaaf dubartoota warra kanallee hin caalti dubaroon Maariyaam. Addeessa ja'an irra hin caalti. Isheen baa biiftuuti. Biiftuu dhugaa kan ta'etu irraa argame. Haadha ifaati ifa dhugaatirraa argame. Haadha jireenyaati jireenya dhugaatirraa argame. Haadha qorichaati qoricha du'aaf si'ooliitu irraa argame. Kanaaf mootii moototaa kan ta'e Yesuus Kiristoosiin kan deesse dubartoota hundumaarra caalti. Maqaan ishee kan eebbifame haa ta'u. Mee galata galchaafi. Kanaaf እናመሰግናታለን እናከብራታለን ከፍ ከፍ እናደርጋታለን ከሰዎች ሁሉ ከሴቶች ሁሉ ከመላእክትም ሁሉ
ክብሯ ከፍ ከፍ ያለ እናት ናት ቅድስት ድንግል ማርያም። ስለዚህ እናመሰግናታለን፣ እንወዳታለን። ሰሎሞን ምን አለ? ልጆቿ ይነሳሉ አለ። ጆሌን ሼ ማልተው ማልሽ የጎሉ ሼገለቴፈቱ ማልሽ የጎሉ እንገለቴፈቱ ገለቴፈናኒ በከለመት ቆደም የመጀመሪያ ምስጋና አምልኮ ነው። ዋቄፈና ጀቹ ለእግዚአብሔር ብቻ የሚገባ ዋቀ ዱባዳፍ ከንተው ስላሴ ቆፋፍ ከንተው ኢሰመሌ ነመብራቲፍ ከኒንከነምኔ ዋቄፈና ቶኮ ሰገደ ቶኮ ጎፍቱማ ቶኮ ዋቄፈና ቶኮ ቢተሙ ቶኮ ዋቄፈናን ተው ዋቀ ቆፋል አኮ ፊልጵስዩስ ቦቆና ለማ ጉባራት ለኮብሰ ቁረ ቶኮ ጉባራት ይወዱ ቢስተኒ ጉልበት ሁሉ ለጌታችን ለኢየሱስ ክርስቶስ ይንበረከካል፣ ምላስም ሁሉ ለአብ ክብር ኢየሱስ ጌታ እንደሆነ ይመሰክራል። ጀዳኩ በዱበት ጅልቢ ሁንዱምቱ ኡልፊና መቃይ ሳቲፍ ኒ ጅልቤን ፈታ ዋቄፈና ዛቲ ክርስቶስ ጎፍታ ከቴ ኡልፊና አባቲፍ ኒዱበተ ጀዳም ያኩ ዱበተ አኩመ ሰረበው በቆና ሰዲ ዲግደም በቆና ዲደመ ለኮብ ሰዲ ጉባረት ሰሚዳ ገዲት ለፋ ገዲት አነመሌ ዋቀብራ ይዋቄፈቲን ጀዳም ያኩ በዱበተም ዋቀዮ ቆፋዳፍ ከንተው ሰገደ ቶኩ ዋቀዮ ቆፋዳፍ ከንተው ጅልቤንፈና ቶኩ ዋቀዮ ቆፋዳፍ ከንተው ገለቴፈና ቶኩ ዋቀዮ ቆፋዳፍ ከንተው ቢተሙ ቶኩ ኢኒኩን የአምልኮ ስግደት ተብሎ ይጠራል። ሰገደ ዋቁማ ጀደሜ ቤከም ሰገደ ኡልፊና ሰገደ ኬና ከንተሞ ቁልቁሎታፍ ከንከነሙ ወሮተን ከበጀመኒፍ ከንከነሙ ኤርገሞታፍ ከንከነሙ ቁልቁሌቲ ዱበሮ ማረሚፍ ከንከነሙ ኢኒኩንሞ ገለተ ኬና ጀደም ገለተ ማሊ ሶሎሞን አስረት ልጆቿ ይነሳሉ፣ ያመሰግኗታል። በአደባባይ በሸንጎ ፊትም አመስግኗት ብሎ የተናገረው ለእግዚአብሔር የሚገባው ምስጋና ለሷ ስጧት ማለት አይደለም። ለማን ነው የሚሰጠው? ለእግዚአብሔር የሚሰጠው ለእግዚአብሔር ነው። ለቅዱሳን የሚሰጠው የጸጋ ምስጋና ደግሞ ይሰጣቸዋል። ስለዚህ በቤታችን እናመሰግንሻለን ስንል እንደ አምላካችን ማለታችን አይደለም። ያዱበሮ ማርያም ሲገለቴፈነ ጋፈ ጀኖ አከ ዋቀዮ ኬኛ ጀቹ ሚት ዋቀዮ ከንከነሙ ኤኙፉ እንከነሙ ጀቹ ዝኒገለ ገለቴፈና ዋቀዮ ከነሙ ኤኙፉ እንከነሙ ገለቴፈና ከናዳን ዱበሮ ማርያም ይከነሙ ገሩ በጸጋ ይሰጣታል። እሷስ ምን አለች? ሉቃስ ምዕራፍ 1 እደን ስናየው በሉቃስ ወንጌል ምዕራፍ 1 ስናነበው እንዲህ ብሎ ወንጌላዊ ሉቃስ ጽፎልናል። ምዕራፍ 1 ላይ መልአኩ ቅዱስ ገብርኤል ሲያመሰግናት ቁጥር 28 ላይ ቅድስት ድንግል ማርያም እንዲህ ብላ መልአኩ ወደ እርሷ ገብቶ ሲያነጋግራት እንዲህ አለ መልአኩም ወደ እርሷ ገብቶ ደስ ይበልሽ አላት። ሶሎሞን ዱበርቲ ከና ማል ጀዴራ ኢጆሌን ሼካኒ ሼገለቴፈቱ ዱበርቶኒ ዋንጋሪ ጎደን ባዬ ሳኒ ጅራ አቲገሩ ሼን ኬሳኒ ጫልተ ጀዴ ኩበ ዱበቴ ኤርገማ ዋቀዮ ቁልቁሉን ገብርኤል ሞማል ጀዳ ገመዲ ጀዴን ማልተይ አሁን ገመዲ ስላት ይህን ደስታ ሰምቶ የሚያውቅ ሰው የለም። አዎ ገብርኤል ወደ ሐና ወደ ዘካርያስ ሄዷል። ደስ በልህ ወንድ ልጅ ትወልዳለህ ብሎታል። ነገር ግን ዘካርያስ የሚወልደው ዮሐንስ የጌታው መንገድ ጠራጊ ነብይ ነው። የጌታው አጥማቂ የአምላክ አጥማቂ የሆነ ሰዎችን የሚያጠምቅ ጎባጣ ልብ የሆነውን የሚያቀና ሰው ብቻ ነበረ። አሁን ግን ድንግል ማርያም እየሰማች ያለችው ለሰዎች ሁሉ መድኃኒት የሚሆን አምላክ ሰማይና ምድርን የፈጠረውን ነቢያት ሁሉ ስለርሱ ሲያነቡ የነበረውን የሰዎችን እንባ ሁሉ የሚያብሰውን ጌታ ለመውለድ ከመላኩ የደስታን ቃል እየሰማች ነው። እቺ ሴት በጣም ከሁሉም የበለጠች ናት። ቅድስት ድንግል ማርያም ሰው ናት፣ ከሰዎች ሁሉ ግን የተመረጠች ሴት ናት፣ ከሴቶች ሁሉ የተመረጠች የሔዋን ምትክ መድኃኒትን የወለደች ቅድስት ድንግል ማርያም ስሟ ከፍ ከፍ ያለ ይሁን። በእውነት አንቺ ከሴቶች መካከል የተባረክሽ ነሽ። ከማን መካከል? በቃ አሁን ከሴቶች የተባረኩ ሴቶች እኮ አሉ። የተባረኩ ሴቶች በጣም ብዙ ሴቶች ከነቢፈማን ዱበርቶን ባየን ጅሩ ድንግል ማርያም ግን ከተባረኩት የተባረከች ናት። የተመረጡ ሴቶች አሉ፣ ከተመረጡት የተመረጠች። የከበሩ ሴቶች አሉ፣ ከከበሩት የከበረች ድንግል ማርያም ዱበርቶን ኤቢፈማን ጅሩ
warra eebbifaman keessaa kan eebbifamtu. Dubartoonni filataman jiru kan filataman keessaa kan filatamtu. Dubartoonni waamaman jiru kan waamaman keessaa kan waamamtu. አንቺ የተባረክሽ ነሽ አላት። እርሷም ባየች ጊዜ ከንግግሩ በጣም ደነገጠችና እንዴት ያለ ሰላምታ ነው አለች። ምን ማለት ነው? እንግዳ ነገር ነው እሷ ያልጠበቀችው። በበረው ማርያም መነቁልቁልማ ኬሰት ጋፍ ጉደቱ ትንቢተ ኢሳይያስ ምዕራፍ 7ን ያነበበች ባለች ጊዜ እንዲህ አለች። ምን ነው ይቺን ሴት ባየዋት አለች። ድንግል በድንግልና ጸንሳ ትወልዳለች የሚለውን ስሙን አማኑኤል ይሉታል ተብሎ የተጻፈውን ስታነብ እንዲህ አለች። ምን ነው ይቺን ሴት አይቻት እግሯን እንኳን ብስማት ሚለ ዱበርቲ ከና ኦሶን ንገዴ ኦሶ ሚንጬ ማልታ ዱበርቲ ከና ኦሶን ጀኮቲን አርገየት። መጽሐፉ ግን ስለማን ይናገር ነበር? ስለማን ነው? ዋይ ዱበሮ ማርያም ዱበተ ሸንገሩ ነመብራት ራሷን አታቅማ ጌታ እንደመረጣት ለዚህ ክብር ቤተ መቅደስ እንድትሆን እግዚአብሔር እንደመረጣት አታውቅም ነበር። ቤተ መቅደስ ውስጥ ነው ያደገችው። ለዛ ነው አባ ሕርያቆስ አንቺ የምድር ምግብ ሳይሆን በሰማይ የበሰለው ምግብ መናን በላሽ ብሎ ያመሰግኗል። አቲ ኛተ ሰሚ ኛተ ኡልፊነ ኛተ ብዴነ ሰሚ ኛተ ከለፋ ምቲ ጀደ አባ ሕርያቆስ ከንገለቴበት ከና እርገሞተ ዋቀዮቱ ሼኩኑንሳ ቱሬ ሼና ዋቀዮ ዋን ቱርቴ እንዴት ሊሆን ይችላል አለች። ንግግሩ ያስደነግጣል። አንቺ የተመረጥሽ ነሽ። ለምን? እንግዳ ነው። ከንግግሩ የተነሳ ደነገጠች። መልአኩን ታውቃለች። መልአኩን ስታይ አልደነገጠችም። ነገር ግን ከንግግሩ የተነሳ ምን ሆነች ይላል። መልአኩን ስታይ ለምንድን ነው ያልደነገጠች ተብሎ የተነገረ እንደሆነ ከመልአኩ ጋር ስታመሰግን ቤተ መቅደስ ምን ሆናለችና አድጋለችና። መነቁልቁልማ ኬሰቲ ኤርገማ ዋቀዮ ወጅን ገለቴፈቻ ዋን ቱርቴፍ ኤርገማ ዋቀዮ ጋፋ ገርቱ ሼታራንታኒ ገሩ ዱቢ ሳራ ከንከ ባየናቴ እንዴት ያለ ሰላምታ ነው አለች። ልዩ ቃል ነው የሰማች። የምስራች ነው የሰማች። አቦቲን ከኛ ጋር ሆዱበተኒ የመጀመሪያ የዓለም ድነት ለመጀመሪያ ጊዜ የሰማችው ቅድስት ድንግል ማርያም ናት። የተቀበለችውም እርሷ ናት። ያመነችም እርሷ ናት። የሮ ጀልቀባቲ ፈይነብይ የለፋ ከንደጌስ ከኳራት እርገማ ዋቀዮ ገብርኤል ይራ ከነገርቴስ ከነመንቴስ እሼ በልቧ ግን ትጠብቀው ነበር ይላል። ገራይ ሼኬ ሰትገሩ ኒኤግዲ ቱርቴ ጀ ለሰው ለማን ትናገር? ልጄ አምላክ ነው ብትል ማን ያምናታል? እልሚኮ ጎፍታ ደቱ ጀቴ ኤኙት ሺያማን። ስለዚህ አምላክ እንደሆነ ለማንም አልተናገረችም። በልቧ ትጠብቅ ነበር ገና አምላክነቱን እስኪገልጥ ድረስ የዓለም መድኃኒት መሆኑን እስከሚናገር ድረስ ለማንም ሳትናገር በልቧ ይዛ የኖረችው 30 ዓመት ሙሉ ኢየሱስ ክርስቶስን ምስጢሩን አምላክ መሆኑን መድኃኒት መሆኑን ጌታ መሆኑን ለማንም ሳትናገር በልቧ ስትጠብቅ የነበረው ቅድስት ድንግል ማርያም ያመነች ብጽዕት ናት። ለዚህች እናት ክብር አይገባትም ወይ? ክርስቲያኖች አመስግኗት። በእውነት ክብር ይገባታል። ገለኒ ውልፊን መቃሼ ፍንታ ከንግግሯም የተነሳ ደነገጠች። እንዲህም ብላ አሰበች። መልአኩም ማርያም ሆይ በእግዚአብሔር ፊት ጸጋን አግኝተሻል፣ አትፍሪ አላት። ምን አግኝተሻል? ከማን ዘንድ? ዋቀዮ ብራቲ ማል አርገቴት ውልፊን አርገቴት ታኬናን ከጉተምቴ ገመዴን አመኑይ ዱበሮ ማርያምን ከከበጅኑ ዋን ብራስን ኢትንፈካቲን ኪታበ ቁልቁሉት ወራመኑ አንታኔፍ ዱበሮ ማርያም ከበጅ እርገማ ገብርኤል ጫላ አመኑይ ዱበሮ ማርያም ከበጁዳ ነሜ እርገማ ዋቀዮ ጫሉ ጅራ ወረራ ኦፊሳኒ ሱፊዳን ወጠጠረኒ ከረባቲዳን ፉደኒ ዱበሮ ማርያም ከኮቲ ጀነን ቶኮ ጁ ገነማ ገልገለ ቢዴነራ ቱንከይን የቹዳም ደቂቃ መተኮሌቱን ሶሚ ኧረ አኒ ዱበሮ ማርያም እኮ ቶኮዳም ጅሩ ማልታውቱ መከከኘ ነመታኒ ዱበሮ ማርያም ዳን ኦፍ ኪቴሱ ሪዘኒ ሲኒገሌራ ነሙቱ አናማዳ አኒ ነማዳ ጀደኒ ዱበሮ ማርያም ኤርገሞታ ኢንጫልቲ ቁልቁሎታ ሁንዱማረን ጫልቲ ዋቀዮ ፋደታቴም ሰባ ዋቀዮ ነምኒ ዋቀዮ ፋደተው እንጅሩ ሲተኒማ ዱበሮ ማርያም ነሚ በከቡ ሲንጅሩ ጅራ አማዶ ሊምባዬ እንደሰኒቱ ጆሌ ቀብዱ ከኒስ እንደሰኒ
Namuma tokko deessan malee waaqa እንደይ ወይሞ ዮባየቴ የቀበሌ አስተዳዳሪ ልትወልዱ ትችላላችሁ። ስሪብ ቡልቻ ቀበሌ ደው ደንዴሱ ወይሞ የዞን አስተዳዳሪ ቡልቻ ዞኒ ወይሞ ቡልቻ በፕሬዝዳንቲ ናኖ ወይሞ ፕራይም ሚኒስተር ሰጀደንሰና ጠቅላይ ሚኒስተር ሰጀደንሰን ወይሞ ወደ ቤተ መቅደስ ስንመለስ ዲያቆን ልትወልዱ ትችላላችሁ። ካህን ልትወልዱ ትችላላችሁ። ሰባኪ ልትወልዱ ትችላላችሁ። ወይንም ተራዱርዬ ልትወልዱ ትችላላችሁ። ማንም ሰው ከድንግል ማርያም ውጪ አምላክን የወለደ ማንም ሰው የለም። ክርስቶስ ሲወለድ ከሰማይ አካላዊ ቃል አምላክ ከሰማይ ወርዶ በድንግል ማርያም ማፀን በጠባብ ደረት በአጭር ቁመት ተወሰነ። ይሄን እድል ያገኘው አንድ ሰው ብቻ ነው። ማን ነው እርሷ? ማናት? እናታችን ቅድስት ድንግል ማርያም። በቃ ለእመቤታችን ክብር ለዚህ ጌታ እናት መሆን ነው። ከዚህ የሚቀይራት ክብሯን የሚያወርድባት ማንም ሰው የለም። ከዚህ የበለጠ ክብር የሚጨምርላት ሰውም የለም። ዱበሮ ማረሚቲፍ ሼ ዱበርቶታ ሁንዱማ ጫልቱ ከን ኢሼ አዶሊ ሁንዱማ ጫልቱ ከን ኢሼ ኡመማ ሁንዱማ ጫልቱ ከን ዋቀዮዳፍ ኢሼ ቡፈተ ታቴ ከን ኢሼ ቡልቶ ታቴ ከን ኡልፊነ ከነ ረቲ ነምሼዳፍ ደበሉን ጅሩ ኡልፊኒ ዱበሮ ማርያም አዳ ጎፍታ ተውን ኢሰኑ ተመኑ ሰኑ ጎፍታ ኬኛ ጀኑ ሼና ኢልማ ኮጀቲ ከነ ጫላ ማልቶ ኡልፊኒ ጅር ዋቀዴሴም ዋቀሼ ኡማሼ ፈይሳሼ ጎፍታሼ ኢሰዴሴ መድኃኒቴ አምላኬ መድኃኒቴ የምትለውን ጌታ ደግሞ በቀሰት ልጄ ትለዋለች። ዋቀኮ ከንጀቱ ከናኒ ከደማ ከነማ ማልጀቲኒ ሙጫኮ ጀቲ ክርስቶስ በተዋህዶ የተወለደውን ፍጹም ሰው ፍጹም አምላክ የሆነውን እውነተኛ አምላክና የዘላለም ሕይወት የሆነውን የዓለም ሁሉ ቤዛ የሆነውን የዓለም ሁሉ መድኃኒት የሆነውን ክርስቶስን የወለደች አንዲት ቅድስት ድንግል ማርያም ብቻና ብቻ ናት። ለእርሷ ክብር ይገባታል። በእውነት አመስግኗት። እሷ የተከበረች የተመረጠች ለሁላችንም ደግሞ በዮሐንስ እጅ በጸጋ የተሰጠችን እናታችን ናትና እኛም ዛሬ ተነስተናልና እናመሰግናታለን። ልጆቿ ይነሳሉ፣ ምን ያደርጓታል ይላል። ምን ያደርጓታል? በቃ ጆሌን ሼካኒ ሼገለቴ ፈቱሬ ወሪካኒ ሱንዲጌ ሰመቃሼ ዲሜ ገለተ ገልጫፊ ሼካን ገለቴ ፈምተ ዋንታቴ ከናብ ሴቶች መልካም ያደረጉ ብዙ ሴቶች አሉ፣ አንቺ ግን ከሁሉም ትበልጫለሽ ብሎ ሰሎሞን በምሳሌ የተናገረው ከሴቶች ሁሉ ለምትበልጠው ለቅድስት ድንግል ማርያም ናት። ልጆቿ የሚያመሰግኗት ደግሞ እኛ በጸጋ ልጅ እናታችን የሆነችን ከናዳ ናደከኛ ቀኑታት ሼኒ ገለቴፈን ሼኖ ገለቴፈምቱ ዋቀቱ ሼ ገለቴፈት ዋቀቱ ሼ ከበጅ ዋቀቱ ልፍናን ሼገ እግዚአብሔር ያከበረው ሰው ደግሞ ማንም ሊያዋርደው አይችልም። እዛ ነው ጳውሎስ ምን ይላል? እግዚአብሔር የመረጣቸውን አከበራቸው፣ ያከበራቸው ምን አደረጋቸው? አጸደቃቸው ይላል። እግዚአብሔር ያጸደቀው ማን ያዋርደዋል? ዋዋቀው ከበጀ ኤኙ ሰልቢስ ኤኙ አሁን ጌታ ኢየሱስን የምታምን ከሆነ የግዴታ ድንግል ማርያምን እናቴ ልትላት ይገባል፣ ልታከብራት ይገባል። የመድኃኒቴ እናት ልትላት፣ የአምላኬ የዘላለም ሕይወቴ እናት፣ የዓለም ብርሃን እናት ልትላት ይገባል። አለበለዚያ ኢየሱስን አትከተለውም ማለት ነው። አንዳንድ ሰዎች ደግሞ የድንግል ማርያም የአምላክ እናት አትባልም ይላሉ፣ ግን ኢየሱስን እናምናለን ይላሉ። ዱበሮ ማርያም አደዋ ቀዮን ጀደምቱ ገሩ ኢየሱስን ይሞና መናይ ከነቹን ኢየሱስ ዋቀሚት የቹ ሳሊት ከረበራ ሰረሚ ዱበሮ ማርያም አደዋ ቀዮ ሚቴቹን ኢየሱስ ማልሚት የቹዳ ማልጀቹ ዳይ ዋቀሚት ኖ ማልጀነ ያመን ዋቀ ዋቆታ ጎፍታ ጎፍቶታ ሞቲ ሞቶታ ሚቲ እርሱ ሰማይና ምድርን የፈጠረ አምላክ እርሷን እናቱ አድርጎ ራሱ እርሷን መርጦ አከበራትና እናቴ አላት። ሰማይና ምድርን የፈጠረው ጌታ አምላክ፣ ለዛ ደግሞ የአምላክ እናት ሆነች ቅድስት ድንግል ማርያም። ለዛ ነው አንደኛ ዮሐንስ መልእክት ምዕራፍ 5 ከቁጥር 20 ላይ ስለ ጌታችን ስለ ኢየሱስ ክርስቶስ ሲናገር እርሱ እውነተኛ አምላክና የዘላለም ሕይወት ነው አለ። እኒ ዋቀሩ ጋብ ጅሬኛ በረበራቴ ከናፍ ዱበሮ ማርያም ዱበርቶታ ሁሉ ማረከን ጫልቱ ጅሬኛ በረበራፊ ዋቀሩ ጋ ከንዴሰዳ ሼን ዱበርቶታ ሁሉ ማረ ጫልቲ መቃን ሼ ከኔ ቢፈም ያተው
kanaaf nuti isheen jaallanna isheen biddeena jireenyaa nuu deesseetti biddeenni jireenyaa kun isa ergamoonni qaqqabachuu hin dandeenye isa ergamoonni abbaan keenya Riyaaqoos maal jedhu hojjaa isaa gara kamittiin garaa kee keessatti gara kamitti murtaa'ee jedhu laal ሰማይና ምድር የማይወስነው ጌታ በድንግል ማርያም ማኅፀን ተወሰነ እንዴት ተወሰነ አከሚት ሙርታዬ እግዚአብሔር የሚሳነው ነገር የለም waaqayyo fontan dhabamu tokko illee hin jiru garaa ishee keessatti murtaa'ee haadha taasifate kanaaf isheen dubartoota hundumaarra ni caalti dubartoota mootii da'an caalti dubartoota beektota da'an caalti dubartoota phaaphaasota da'an caalti dubartoota namoota hundumaa da'an ni caalti dubaroon ማርያም የመጨረሻ አንድ ነገር ልንገራችሁ አሁን ብዙ ሴቶች ወልደዋል ነገር ግን ድንግል አይደሉም ናቸው ዱበርቲ እንደሰ ዱበረ ጀደምቴ ዋማምቲ እናትም ድንግልም ትሆናለች አይ ወይ እናት መሆን ነው ወይ ድንግል መሆን ነው አይደል ወይ አዳ ተውዳ ወይ ደግሞ ዱበርቲ ተውድ ዱበረ ተውድ አይቹ ዱበሮም ማርያም ግን ጌታን ሳትወልድ በፊት በድንግልና ጸንታ የኖረች በሚጸንስበት ጊዜ ድንግልናዋ ማይተበ ድንግልናዋ ሳይቀየር ጸነሰች በሚትወልድበት ጊዜ ማይተበ ድንግልናዋ አልተለወጠም ድንግል ማርያም እናትም ናት ድንግልም ናት አዳሲ ዱበረስ አንዳንድ ሰዎች ደግሞ እንዲህ ይላሉ እንዴ ከወለደች በኋላ እንዴት ድንግል ትሆናለች አሉ ጌታ ኢየሱስ ከመቃብር ከተነሳ በኋላ መቃብሩ እንዴት ዝግ ሆኖ ቆየ አይገርማችሁ ክርስቶስ ከመቃብር በሚወጣበት ጊዜ መቃብሩ አልተከፈተም ማቴዎስ 28 አንብቡት ጎፍታን ኢየሱስ ጋፋ ዋለ ከሳበው አዋሊ ዲገሜራ አንዳንድ ሰባኪዎች መድረክ ላይ ቆመው ምን ይላሉ ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ መቃብርን አፈረሰና ከሞት ተነሳ ይላሉ መቃብርን አላፈረሰም በዝግ መቃብር ነው የተነሳው ሰዎች እንዲያምኑ የእግዚአብሔር መልአክ መጣና ድንጋዩን አንከባለለ ይላል አዋለ ዘነራ ዳጋማል ጎዴ አጋገረ ገልጭ ኤርጋማ ዋቀዮት ላላ ኮታ ኢየሱስ አዋለ ከሰንጅሩ ሄደቱ ነሞኒ አከሳና መነኒፍ ማርያም ፋ ማርታ ፋ ጴጥሮስ ፋ አካመነኒፊ አጋራ ገረገልጭ ረታ ይጀድ መሌ ክርስቶስ ጋፋ ዋለ ከሳከው በዝግ መቃብር ነው ከሞት የተነሳው ሱም ብቻ አይደለም ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 20 ላይ ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ወደ ሐዋርያት ቤት በሚገባበት ጊዜ በሩ ዝግ ነበረ ይላል አይደል ምንም በር ሳይከፍት በመካከላቸው ተገኘና ሰላም ለእናንተ ይሁን አላቸው በር ግን አልተከፈተም ክርስቶስ ግን በመካከላቸው ቆሞ ምን ይላል ነው ሰላም ለእናንተ ይሁን ነገኝ ሲኒ ፈተውጀት አሁን በዝግ ቤት የገባው ክርስቶስ በማርያም ድንግልና ዱበሮ ማርያም ዲጌ ዮኪን ሞዳለተ ጀደና ሞና ሳኒ አከምቲኒ ኢሳ ወንጌል ማቴዎስ ዲደመረት በረፈመ ጅሩ ክርስቶስ በልበለውቱን በኒን ኦልገሌ ጀደኒ አከሚተመነን አኩመ ዱበሮ ማርያምራ ማተበ ድንግልና ሸውቱን ዲጊን ጣለቴ መነ በርቶታቲ ጋፋውል ብገሉ ማንም ሰው በር ሳይከፍትለት እንደገባ ማይተበ ድንግልና ሳይፈርስ ከቅድስት ድንግል ማርያም ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ በተአምራዊ ድርጊት ከርሷ ተወልዷል የወለደችው በድንግልና ነው የጸነሰችው በድንግልና ነው ለዘላለም በድንግልና ጸንሳ ኖራለች አንዳንድ ያልታደሉ ሰዎች ድንግል ማርያም ከኢየሱስ ውጪ ሌላ ልጆችን ወልዳለች የሚሉ ተረተኞች አሉ ዱበሮ ማርያም ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ይላልቲ ዱበርቶታ ጆሌ ባየ ደሴቲ ጀዳኒቱ ጆሌ ዮሴፍ ፊደኒ ጆሌ ዱበሮ ማርያም ጎን አይ ያሳዝኑኛል እውነት ለመናገር እኛ ጋር መጥቶ ስለ ድንግል ማርያም ይከራከራሉ እኛና እነሱ እኮ የምንለያየው ስለ በድንግል ማርያም ምክንያት አይደለም ሳኒ ፋነ ከወሊንገሌ ዱበሮ ማርያም ይረትቱን ታኔ ኢየሱስ ክርስቶስ ረቲ ወሊንገሉ ሳንፋን ስኒገል ቡሪ ገራገሩማ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ወረሸክቶታ ወጅን ስኒገሌ ረምዲ ኤኙረት ወሊንገሉተን ኤኙረት ሁንዱምቱ ኢየሱስ ጎፍታ አንጀሬፍ ኪታብ ቁልቁሉ ተመነስን ተመጋዲን ወሪ ኦንሊ ጂሰስ ኢየሱስ ብቻ ወረደንስ ኢየሱስ ጎፍታ አይደል ወሪ ወልዳ ቅዳሜስ ኢየሱስ ጎፍታ አይደል ወሪ ሐዋርያትስ ኢየሱስ ጎፍታ አይደል ወሪ መካነ ኢየሱስ ጎፍታ አይደል ወሪ ሙሉ ወንጌሊ ሰከኑ መጀ
warri kaanis akkanuma jedhu, warri kaatolikiis akkanuma jedhu. Garaagarummaan keenya jecha isaan Yesuus gooftaadha jedhan miti. Eeyyee Yesuus gooftaadha. Gooftummaan isaa gooftaa gooftotaati. Mootii moototaati. Waaqa samiif lafa uume fayyisaa biyya lafaati Yesuus Kiristoos. Garaagarummaan keenya garuu jecha kana miti. Barnoota Yesuus Kiristoos innimti isaan amanan Yesuus gooftaadha jedhan kuni የትኛው ነው? ሐዋርያት ያስተማሩት ትምህርት ነው ወይ? አባቶች ያስተማሩት ትምህርት ነው ወይ? መጽሐፍ ቅዱስ የሚያስተምረው ነው ወይስ ጊዜ በኋላ ከጊዜ በኋላ የተነሱ ሰዎች የሚያስተምሩት ኢየሱስ ነው? ልዩነቱ እሱ ነው። የሮቦዴ ነሞኒ ካኒ ከንበርሰ ኢየሱስ ደሞ እሱመ በርቶኒ በርሲሰኒዳ ከን ጀሉ ኑይ ከነመኑ ኢሰ ነሞኒ የሮቦዴ ካኒ በርሲሰቱን ታኔ ኢሰ ጴጥሮስ በርሲሴ ኢሰ ቦዴ ዮሐንስ አፈወርቅ ከየ በርሲሴ ኢሰ ቦቲን ወጋ በረዲ በሰዲ ዲደሚሽን አሪዮሲን አወገዘን በርሲሰኒ ኒስጥሮሲ ወሪ አወገዘን ከበርሲሰኒ በርኖታ ቦቲ ኬኛ በርኖታ ዱከ ቡቶታቲ አመነኑይ ሳኒሞ ወረጃ አራቁ ጃፋ ቁረ ተርበፋ ካነመኑ ገረገሮማን ኬኛ ዘገን waaqayyo ija isaanii abanuuf. Ameen jedhaa. waaqayyo ija isaanii abanuuf. kanaaf jarri kun kaanii maal jedhu ማንም ያላስተማረውን ትምህርት ያመጡና ድንግል ማርያም ዮሳን ያዕቆብ ይሁዳን ወልዳለች ይላሉ። እኛንም ወልዳናለች አይደል? ምን እንደሰሙ እንዴ በጸጋ ተሰጣናለች አልተሰጠችንም? ነው ከነም ተሞን ከነም ጆሌ ዱበሮ ማረሞ ሚትኑ ሚትሞን አከስሚቲ እንድከ የጆሌኙት እንደ ዮሐንስን እንደሰ ዱበሮ ማረም ክርስቶስ ገሩ ማልጀራን ኩኖ አደከን ጀነ አላለም? ዮሐንስ ወንጌል 19:27 ላይ ኩኖ አለከ ኩኖ ilmake jedhe ኢየሱስ ዱበቴ ከነጀቹን ዱበሮ ማረም ዮሐንስ ወንጌላዊ ደሰ የቹሚቲ አኩመ ከና ኢጆሌ ያዕቆብ ዮዳ ዮሳ ጀደመ ይሁዳ ጀደመ ኩኒ ኢጆሌ ዱበሮ ማረም ደሰ ሶንታኔ ማነ ዮሴፍ ጆሌ ዮሴፍ ማነ ማርያም ከሰት ጉደት ክርስቶስ ወጁ ወሮተን ጉደተን ኢኖማዩ ማርቆስ ጃለመር ጃረት ማልጀራ ተሰናከሉበት ይላል። ይሄ የጸራቢው የዮሴፍ ልጅ አይደል? ኢየሱስ የዮሴፍ ልጅ ነው። ilma ዮሴፍ ኢየሱስ ክርስቶስ ገሩ ማልጀረን ማፊ አከስተው አመን ማነ ዮሴፍት ዋን ጉደቴፍ ኢየሱስ ማልጀረን ይዋመን ilma ዮሴፍ ገሩ ኢየሱስ ilma ዋቀ ጅራታት ዱበሮ ዱርቡማ እንዴስ ከናፍ አኩመ ከነ ነሞኒ በርኖተ ሶባ ዱበሮ ማርያም ይረት ዱበተን ባየ ሳኑት ጅራ ኢራው ፈገዳ ዱበሮ ማርያም በረበራቲን ዱርበዳ ዱበርቶታ ሁንዱማ ከንጫልቱዳ ፈይሳ ኬኝ ጎፍታ ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስን ከኑዴሰዳ ኢሼን ፈኬኛ ዱበርቶታ ሁንዱማቲ ኢሼን ሄዋን ኢሼ ለመፋ ኢሼ ብደነ ጅሬኛ ኑዴሰዳ መቃን ኢሼ ከንከበጀሜ ከንገለቴፈሜ ያተው ይልል ጭራ ገለተ ሼፍ ገልቻ አቦቲን ኬኛ መቃ ኢሼቲፍ ገለተ ከበጀ ዴሳ ቱረኒ አረስ ኑይ መቃ ኢሼፍ ከበጀን ኢላና ወሪ መቃ ኢሼፍ ከበጃላተንሞ ወረ ኢየሱስ ክርስቶስ ይታመነኒዳ ወረ ስላሴ ተመነኒዳ ወረ ወንጌላ ቁልቁሉ ተመነኒዳ ኒ ወረ ወንጌላ ተመኑ ወረ ስላሴ ተመኑ ወረ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታ ኢስተውሳ ተመነ ወረ ኢሳን ፈይነ ወረ ጆሌ ሳታኔ ወረ ዲገ ኢሳቲ መለቶፍኔ ወረ መቃን ኬኝ ሰሚ ጉባራቲ ኑ ገልማኤ ወሪ ኩን ማዳ ጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ኒጃለና ወደነ ጅሬኛ ኑ ደሰቲ ኡጋቲ ጅሬኛ ኑ ደሰቲ ሼዳፍ ከበጅዱል ፊን በረበራን ሼፋ ወይል ጀራ መቃ ሼፍ ገለተ ገልቻ warri gaarii hojjetan dubartoonni baay'een jiru jedhe Salomoon. Ati garuu hunduma isaaniirra ni caaltaa. Kanaaf ijoolleen kee ni ka'u si galateeffatu akkuma jedhe nu ijoollee dubaroo maaramiiti ishee ni galateeffannaa galanni maqaa ishee haa ta'u wasbaat ለእግዚአብሔር